Motor ini. Kelihatan dari tadi. Di situ ya kagak kemarin lagi. Udah kopi. Gua punya motor bapak gua dikasih nggak ya? Mulanya dikasih, ntaran doang sih. Pas-pas sama gua nih. Mbak. Mbak. Lah ganteng amat, Mbak. Emang gua mah dari dulu begini, Ok. Mbak, kita punya motor dulu sentaran ya. Ngayang kemana lu? Iyalah, ke depan doang penting banget ini. Ntar motor gua lagi pakai ayang-ayangan lagi. Iyalah, medit banget kita isi bensin, Mbak. Sama anak sendiri gak? Yaudah ntar noh. Lu cuci noh motor kuncinya di motor noh. Kita bawa dulu ya. Yaudah pakai, jangan lama-lama. Iya. Mantap nih buat motor nih. Buat ngayap makan gurih juga ini. Starter lagi, namleng. Fede. Gua pengen kencing banget lagi nih. Mau kebelet banget lagi gua. Gua kencing aja dulu lah. Sih. Jadi banget segala bangkis lagi. Gua kebelet kencing lagi. Turun aja sama gua lah. Lah, motor kayak gua kenal ini. Motor bapaknya si Plauk ini mah. Udah nggak salah sih, banyak bulat. Lah, siapa yang bawa ini ya? Motor ah. Gua bawa pulang aja kali ya. Tahu sendiri babanya si Plauk. Kalau udah ngomel, jenggut aja rambutnya. Udah lah, gua bawa aja lah. Terhilang lagi di sini. Alhamdulillah lega juga ini perut gua. Habis kencing mah. Set naik susah amat ini ya. Buset. Jadi banget sendal segala putus. Nyusahin banget sendal. Mau begini sih gua mah tuh, gua buang aja lah. Gua habis make sendal orang Kismin mau begitu tuh. Buset deh. Motor gua kemana ini ya? Aduh, siapa yang ngeliat ngambil motor gua ini ya? Kagak ada lagi. Ah, elah, gua mah. Emak, apa motor hilang ini? Nggak ada. Malah bapak gua galak banget lagi. Aduh. Stop, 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 stop. Op, op, op. Bentar, bentar. Dek, dek, dek. Ono ke si Plauk ya, dek ya? Iya, ono si Plauk kayaknya. Coba samperin aja, dek. Bocah ngapa itu ya? Samperin lah. Uk. Lu ngapa, Uk? Oi. Uk. Lu ngapa, Uk? Motor gua. Motor. Motor lu ngapa? Motor lu. Lu beliin motor bapak lu? Hah? Motor. Pantes girang batu dibeliin motor lu. Dibeliin motor biji mata lu. Motor gua hilang. Tapi sebelum lagi hilang mah ada. Ya ada lah. Motor lagi di sini gua lagi kencing. Oh, yaudah yuk, gua anterin pulang lu ke sono. Enggak, tar lu. Gua pengen pingsan lu 2 menit mah. Buset, pingsan pakai ngomong lagi. Udah Uk, nggak usah dipikirin. Buset, gimana nggak mau dipikirin sih? Motor gua hilang. Lu tau sendiri babak gua mah. Udah biarin tadi tuh gue yang ngomong, udah yuk, lu ikut gue pulang. Udah, gua kalau mau pulang takut. Udah ntar di masalah itu gue yang ngomong, lu ikut gue aja dulu Betul pulang. ya? Iya, ayo. Ntar lu salin ya. Iya, ayo. Ya udah, ayo. Awas Ayo. aja lu gua mah. Malah dal gua putus. Udah ayo, ayo. Ayo naik, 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 naik. Mana Buruan, buruan. hujan, Hujan, buruan, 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 buruan. Eh, cepetan mana hujan. Ayo. Naik. Loh, motor gua hilang. Hit, tadi lengan mana Hit? Sono kali Noib, nyangsang sono no. Udah nanti kita akalin yuk. Ke Ayo. tangga. Ya udah yuk ngambil Yuk. tangga. Kenapa bang? Bang? Udah lu sini diem-diem apa di motor? Motor gua hilang. Udah diem. Bentar deh, bapak gua. Duduk aja, Duduk aja sih deh. Malah hujan lagi ini. Iya, udah diem. Dong, lu ngeliat orang yang pakai motor putih nggak? Lihat bang. Bener lu lihat. Iya bang, saya ngeliat bang. Buktinya mana? Nih buktinya saya ngeliat bang. Ya elah, bukan itu pentil duku. Maksud gua lu ngeliat nggak orang yang naik motor putih? Oh, yang motor putih bang. Iya, Tong, lu ngeliat? Yang motor putih. Iya. Oh, kagak. Buset. Pentil duku. Lagi nanya nggak bocah. Tahu gua lagi hilang motor juga. Udah, pulang lah. Diem lu mah. Lu kemana Dika? Balik gua dari depan. Lah kalau lu dari mana ini boncengan bertiga? Ini gua habis nganterin si Plauk. Dari mana? Motor. Kehilangan motor. Motor si Pelauk hilang. Iya. Yang bener apa lu? Bener. Uk, motornya hilang, Uk. Iya, motor gua hilang. Habis lu domelin bapak lu, habis lu domelin lu pasti lu. Makanya gua takut banget sama bapak gua ini. Yakin banget gua lu domelin, Uk. Tanya, gimana ini ya? Ini aja lah. Udah pada gua bilangin lu, kalau bilangin awas aja lu. Lu habis lu pasti lu. Selamat lu juga lu. Bukan nolongin. Setelah lu. Setelah lu. Selamat, gua mau pergi jauh sih, gua mah nggak mau pulang. Habis lu pasti lu. Coba, Pak. Kayun, lu ikut nggak? Iya. Naik, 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 naik. Susah banget lagi ya. Buset deh si Plauk jeung ayang kemana itu mau gini motor belum pulang. Jangan-jangan motor gua dia bawa ayang-ayangan kali. Kemana jang ayang tuh si Plauk bener-bener dah motor gua dibawa ayang-ayangan sama dia. Bang, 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 bang. Gawat, bang, gawat, bang, gawat. Gawat. Bang, gawat bang, si Plauk bang. Gawat kenapa mah? Si Plauk. Plauk kenapa emang si Plauk? Lah emang lu dua nih orang siapa ini? Temen Plauk, Bang. Teman Plauk. Teman si Plauk nih kak. Iya, temennya bang. Si Plauk motornya bener hilang. Beneran bang, si Plauk motor hilang. Ini orang sekarang gimana aja ini? Lah, au katanya kagak mau berani pulang kalau ketemu sama abang. Buset deh. Rame amat lo nih ya. Dadak banget sedika. Unyuk. Bocah gue diaduin itu kayaknya itu ya. Ah, elah. Gimana ini ya? Siapa yang ngambil motor gua ini ya? Gua mau pulang takut, ngeri-gedik bapak gua doang. Ah. Jadi pusing gua begini. Gimana ini ya? Ntar aja lah, ntar baik aja pulang mindik-mindik sama gua. Aduh, nyusahin banget motor. Malah mogok lagi. Istirahat dulu lah sini. Buset, pada ngumpul kali orang pada ngomongin gua kali ya. Buset, lah motor gua itu. Buset lah iya itu motor gua ya. Jadi buat bocah minjem motor orang bilang-bilang. Gua paranin aja sama gua lah. Buset si Acai bawa motor gua orang bilang-bilang sama gua. Woi, Woi, lu bawa motor gua orang bilang-bilang lu sama gua lu. lah gua nggak tahu. Gua lagi kencing lu. Emang gua tahu lu kencing. Daripada motor lu hilang, mendingan gua bawa. Awas motor gua pengen bawa sama gua. Motor belum dicuci lu. Ah, motor mogok, gembel banget. Motor mogok ini. Mogok. Gak ada lu. Udah gua digeding bapak gue ini urusannya ini. Ini beneran motornya si Plauk hilang. Bener, Bang. Waduh, bener-bener tuh bocah ngayeng mulu dari tadi. Yaudah ngobrol aja di sana biar enak. Ayo, ayo. Udah duduk sini loh, semuanya. Ke sini dah. Di mana si Plauk motor hilangnya? Di ruangan, Bang. Ruangan mana? Ruangan sono, masih kagak tahu sih. Rasanya nih, Bang, dia bawa cewek nih terus motor tinggal nih, Bang. Iya, bener, Bang. Yang sedikit omongin. Bener-bener si Plauk kalau dikasih motor ngayeng mulu. Lu liatin, kalau ini hari ini motor nggak pulang. Ya kagak tahu adat gua kali mah. Abis tai ayam gue injek-injek. Ya gepeng itu mah, Bang. Biar jegepeng, dia mah nggak ngelawan tai ayam mah. Udah apa, Bang, jangan marah-marah mulu. Sabar. Gua mah bukan marah-marah gua mah. Gua mah ngajarin. Ngajarinnya aja begitu. Apalagi ngomelnya. Buset. Udah, Bang, besok-besok si Plauk jangan kasih motor lagi. Takut hilang doang, Bang. Iya bener, Bang. Ngeri hilang doang. Siapa hilang? Ini motor. Lah itu motor. Lu kata hilang. Udahlah tempat biasa doang gua. Kayak jauh udah. Anak-anak ini ngomong katanya lu ngayeng-ngayeng bawa motor kayaknya ngajak-ngajak cewek. Udah hilang sentaran. Lah iya ini motornya. Lah iya ini motornya. Emang iya. Iya motornya itu. Motor. Makanya. Motornya itu. Lah ini motor abang. Si Dede tuh bang, yang gue motor hilang mah bang. Si Dede. Mana lu? Si Dede. Lah bocah berdua pada mau kemana lu? Temenin gua ngapa? Gua juga pengen ikut ini. Lu mau kemana lagi lu? Caranya, bentaran dong. Mana lu? Woi, mana lu? Lu